22 tiang kha si. Pakhat in 22 tiang hin chim kaa tim. Tam ngaingai ko. Cucaah cun Jeremiah a nun hi Prophet Jeremiah a nun chung nih hin a riantuannak le a nun nih hin zeidah kan cawn la lai, zeitin khan san ah kan lak hna lai timi tu kha van i ruat hna si ti ka duh. Dal khatnak in dal sawm le dal nih cu a sau tuk lai caah kan cu ruangah pakhatnak kan van relter lai. Jeremiah ngan pakhat a hme panga kha panga in pahra tiang kha kan rel ta lai. Paw chung i cun Bawipa bia cu ka sinah a ra i paw chung i kan ser hlan ah kan hngalh i na chuah hlan ah kan thianter cang. Nangmah cu miphun hna ca i profet ah kan chiah cang, tiah a ti. Khi tikah kei nih ka thawh i, Bawipa Pathian, zohhmanh, ngakchiate men ka si i biachim ka thiam lo, tiah ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka thawh i, ngakchiate men ka si ti hlah, zeicahtiah cu hna sinah cun va kal, tiah kan tinak ah na kal lai i nawl kan pekmi paoh kha na chim lai. Annih cu ahohmanh ṭih hna hlah, zeicahtiah na sinah ka um i kan huhphenh lai, tiah Bawipa nih a ti. Khi tikah Bawipa nih a kut cu a hun samh i a ka kha, ka ka kha a tongh. Cun Bawipa nih cun a ka thawh i, Zohhmanh, ka bia cu na kaa chungah ka chiah cang hna. Zohhmanh, nihin ah hin nangmah cu miphun hna cung le pennak cungah phawi awk le ṭheh awkah, hrawh awk le hral awkah, sak awk le phun awkah kan chiah cang, tiah a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa thluachuah nungmi a si bantukin kan zapi hi a bia in thluachuah kan pe ko seh. Amen. Hika zawn ah pakhat te lawng ka van ser lai i cucun kan van kal thluahmah lai. Jeremiah a nun kha a nun in cawng a si ka ti caah kan si. Cucaah cun a council zong um lo. Ka chim hnikmi hi amah Jeremiah bawa in khan zeidah kan cawn lai timi ka ruah hna si ti ka duhmi si. A hme panga, a ngan pakhat hme panga ah khan miphun nangmah cu miphun hna ca i profet ah kan chiah cang tiah Bawipa nih a ti. Hihi a mak ngaingai. Israel profet tampi an rak chuak i vawleicung miphun hna vialte ca i profet na si lai, miphun tampi hna caah, miphun vialte hna caah profet na si lai a ti bal lo. Israel mi hna caah, Judah mi hna caah thengte an thim lengmang an si. Sihmanhsehlaw Jeremiah a rak auh lio ah hin cun aa dang ngai. Nangmah cu a ti, you will be a prophet to the nations a ti cu mu. Miphun hna, miphun hna caah Judah miphun lawng kha sawh ti lo. Cucu a ngan 42 in 52 tiang kan rel si ahcun 46 hrawng mu a ngan 46 in khan kan rel si ahcun Ammon mi, Philistine mi, Egypt mi hna kong he tampi miphun vialte hna kong kha a van ceih thluahmah cang. I Jeremiah, Pathian nih hin Jeremiah a rak auh lio ah hin Number three, titi cia cia an rian a rak pek. A rak fial cucu zei na si tiah cun miphun hna Israel miphun ca lawng si loin miphun vialte hna caah ka prophet na si lai tiah a rak pek. A ṭih cia ngaingai timi kan hmuh. Hi bantukin Bawipa nih hin Biakam Hlun zongah Biakam Thar zongah Kawl holh van in hlan usih law a ṭih cia kan timi mu. A ṭih cia tein a sining bak tein hi caah hi caah tiin rian a kan pekmi hi a um tawn. Bianabia ah Samson biaceihtu a ngan 13, biaceihtu a ngan 13 kha a hme pathum in panga kan zoh si ahcun Samson a chuahnak kong kha kan rel i a nu le pa sinah ṭha te a rak chimmi cu Pathian nih Filistin mi hna kut in Israel mi a chanhtu si lai. Cu dingah cun na fa cu ka thim cang tiah a rak ti. Manoah sinah a pa sinah. Cu ruangah Samson nih Samson i a mission cu a rianṭuanmi cu Israel miphun kha Filistin mi hna kut in chanchuah ding kha a si. A fiang bak si. Miphun dang kut na a tel lai lo. Miphun dang kut in chuah ding si lo. Filistin mi hna kut chung bak in tiah Bawipa bia a ra a rat ning kha si. David kha zeitindah a rak thim hoi ti cun Samuel ukhatnak a ngan 16 Samuel ukhatnak a ngan 16 kha mi pakhat kan rel si ahcun David a thimnak kan hmu hoi. Zeicahdah thim? Siangpahrang si awkah kan thim an ti. Puithiam si awkah thim lo, prophet si awkah thim lo, tlangbawi si awk zongah thim lo, saya si awk zongah thim lo. Siangpahrang na si lai, uktu na si lai, ka miphun uktu na si lai, tiin chiti a toih. A ṭih khiah bak. Mah ka han bia ka van pial ta lai i Saul kha chiti an rak thu lio ah khan siangpahrang si dingah chiti an rak thu ve. Sihmanhsehlaw a rian lomi te kha a van ṭuan chih tikah Bawipa nih a hlonh a hnawt. Siangpahrang nih cun uknak rian kha ukchoyi kha admin kha a ṭuan ding kha a si nain annih nih Pathian nih a sunlawi taktak veimi rian tlangbawi rian raithawinak rian kha a van kerh chih. Ka thiam tuk ve ko a van ti i Samuel kha Samuel nih rak ka hngak te keimah nih rai ka rak thawi lai a ti lio ah khan a hngah lengmang ni tla deng cang i a hngak kho ti lo i a Bawipa cun cu ka thiam tuk ve ko te timi lungput in khan rai a thawi ciammam i Bawipa nih a hlonh. Saul Bawipa nih a hlonhmi kha raithawinak in aa thawkmi si. Raithawi lio khan aa palnak um maw pakhat an um lo. Do tla lomi si na la maw a la lo do tla mi a la. Biakṭheng a tuahmi hna a pal maw? Pakhat hmanh a pal um lo. Ah, a tuahmi hi tlangbawi pawl nih an tuahmi kha ṭingṭing ciatciat in a tuah khawh ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a hlonh. Zeicaah a ṭhutden a si lomi ah khan a van ṭhu ciammam i Bawipa nih a fih. Curuangah nihin ni ah kan ṭhutnak hmun i ṭhut loin a dang midang ṭhutdan i kan ṭhut duh si ahcun mah kha Satan thinlung a si, Saul thinlung a si. Zeiruangah dah Satan thinlung a si ka ti si tiah cun Saul nih kha lungput a rak ngeih hlan ah khan Isaiah a ngan 14 ah Lucifer nih a rak ngeih cang. Sang den ka ṭhu lai, cuticun ka um lai, khate ka um lai. Pathian ṭhutnak hmun ah khan a van i tim ciammam i a seihkuizin ciammam i Bawipa na cung in a rak thlah. Curuangah mah rian a si lomi va ṭuan, mah ṭhutdan hmun lo i va ṭhut kha Satan sinin a rami lungput a si timi kha kan hmuh. Hika zawn ah hin David sin van kir cang si law, David cu uktu sining ah Bawipa nih a thim, a ṭih ciang a ngai. Biakam thar ah kan va zoh si ahcun John the Baptist, tipil petu Johan, Luke a ngan pakhat ah khan a lang. Luke a ngan pakhat a me 13 history kan rel si ahcun tipil petu Johan cu nu hrimi vialte lakah a ngan bikmi si a ti. Sihmanhsehlaw zei caah dah timi kha Pathian nih fiang tein rian a rak pekmi um. Cucu Israel mi kha Pathian an Pathian Messiah a rat lai cang caah khan an rak pom khawh nakhnga ding caah lamsialtu a si ti. Lamsialtu ding caah Bawipa nih a rak thlah chung. Khakha a mission si. Kha pin kha mission a ngei ti lo. Jesuh Khrih a rat tikah an rak hngalh khawh nakhnga ding caah lamsialtu a rak si. Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufa khi a titu kha Johan cu si. Jesuh Khrih tipil in dingah a rat tik zongah nangmah pe a ka petu na si a ka petu na si cu tiah a titu kha Johan cu si tipil petu Johan. Annih a rianṭuanmi cu Jesuh Khrih caah lamsial hmasat kha Jesuh Khrih an rak hngalh khawh nakhnga ding caah lamsial hmasat kha a rian si. Khakha Baibal nih fiang tein rak chim. Cun Paul nih ai ti vemi cu Galatia ngan pakhat ah khan a hme 15 16 a mu. Galatia ngan pakhat a hme 15 16 ah kei cu a ti Jentail mi sinah thawngṭha chim dingah Bawipa nih a ka chimmi ka si a ti. Judah mi nih tel lo a rak auh lio ah hin Jentail mi sinah a ti. A mission kha Jentail bak a target colh. Kha bantuk in khan titi cia cia Bawipa nih hin rian mi a rak pekmi hna i a rak um. Biakam hlun zongah um, biakam thar zongah um. Nihin ni ah hin cu bantuk cun Pathian nih hin kan ṭuan ding tete an kan thiammi rian hi a um tawn. Cu ruangah Jeremiah van kir than si law Jeremiah cu khoika zawn ah rian a ṭuan lai ti cun miphun vialte caah ka prophet na si lai Pathian nih a rak ti bantuk tein khan a ṭih cia in rian a rak pek bantuk in khan nihin ni ah hin Bawipa nih hin an kan pekmi rian hi a ṭih ciami a tampi. Titi cecang kan pek an kan um lai. A cheu cu khua pa nan si lai. Na fim tuk ruang si hlei lai lo, Malay zo lo, nangmah nangmah tluk an tampi ko si lo mei. Upa na si bawipa nih an pekmi si. Cheu cu chawkeng nan si lai. Cheu cu secretary cazin special tuah dingmi. A cheu cu thlacam nun bawipa nih an pek i thlacam kho thlacam kho an an pekmi zong nan kan um. Cheu cu Khrihfa upa lei ah a cheu cu pastor ah hitihin Bawipa nih hin mino ah nu ah Sunday school ah a ṭih a ciami rian hi Bawipa nih a kan pek tawn. Cu ruangah nihin ah Bawipa nih an pekmi rian kha a um na cungah na liang ah pami si ahcun lunglawm tein cohlang law fak piin ṭuan tiah forhfialnak kan duh. Zeicahtiah Bawipa nih a kan hngalh ko. A caan a phak tikah Bawipa nawl a si. Rum duh Bawipa kan biakmi si lo, ṭhat duh Bawipa kan biakmi si lo. Bawipa nih an kan tuah ning an kan tuah lai. An kan dawtmi kan si caah rethei zong an kan chia siang lai lo. Bawipa min thangṭhat siseh. Amen. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa rian, Bawipa nih a kan pekmi rian cio khan kan fel cio hna lai tiah kan kan forh hna. Mi tampi kan um. Cu mi tampi cu Bawipa nih zeidah a ka fial kei hi khoikam na ka tel cun lo timi kan um. Khakha zapi nih tlinh dingmi mission Bawipa nih a kan pek. Cucu zeidah si tiah cun dawtnak, nawlngeihnak, Bawipa rianṭuannak, mah kha mission kha zapi kan mission a si. Zapi nih hin dawtnak kan ngei hna lai. Kan upa te dawtnak, kan sia te dawtnak, kan Khrihfabu dawtnak, Pathian mi hna dawtnak, mah kha dawtnak kha kan i nunpi hna lai. Bawipa nih a kan duhpiak. Bawipa nih a kan pekmi mission si. Cun nawlngeihnak, nawlngeihnak lebang cu raithawinak nakin nawlngeihnak kan duh deuh. A kan ti kho cu teh kan Pathian nih. Saul nih raithawi lio ah khan a thiam tuk ai palhnak pakhat um lo natein khan a hlawtnak cu raithawinak nakin nawlngeihnak ka duh. Zeiruang ah dah nang cu nawl ngaitu dingah ka tuah ti. Siangpahrang a si, siangpahrang nih nawl a ngeih dingmi cu puithiam pa kha tlangbawi pa kha si. Tlangbawi pa nih a tuahmi kha nawl ngai lai. Tlangbawi zong nih siangpahrang nih a hruainak kha zul ve lai. Anmah le an zawn ah i nawl i ngai ding khan si. Zapi zaran Bawipa nih zei rian a kan pekmi kha nan fial rih lo si ahcun aw Bawipa nih hin nawl ngaitu ah a ka chiah tikah philh hlah u. Cucu Bawipa rianṭuan a si. Cucu Bawipa rianṭuan a si. A hnu ahcun Bawipa a sunglawi. Kan Pathian a sunglawi. Kan Pathian sunparnak caah a si. Cu ruangah zapi zaran nih hin nawl kan ngeih lo ahcun a har ngaingai. Ka ka si. Curuangah hi Jeremiah a ngan pakhat a hme panga i Jeremiah nunnak Bawipa nih Jeremiah rian a rak fial tikah fiang pup in a rak chim bantuk in hin nangmah keimah zong hi dirhmun kan ngei ve, Pathian rian a kan pekmi kan ngei ve. An kan pekmi rian ah hin fel cio hna usih. Nawlngeihnak hmun ah kan chiah cun nawl ngai hna usih, daw hna usih. Pathian rian ṭuan hna usih. Cun hruaitu dinhmun ah kan chiah cun hruai hna usih. Bu Pathian bia in kan hruai hna lai, dawtnak zong ruahnak kan hruai hna lai timi kha ka van chim duh. Cun Jeremiah i a mission kong he ka van peh lai pahnihnak ah. Jeremiah timi sullam hi God throws tinak si, Mirang holh in mu ka van rel ta lai i. Pathian nih a hlonh tinak si. Hi hi lung siseh law hlonh ka si, Pathian nih a hlonh tinak si. Curuangah Jeremiah min neimi kan um maw? Kan um si cu Pathian nih a hlonh tinak si maw? A min sullam in cun Bawipa a daw taktakmi, Bawipa zong aa bochan taktak vemi a fapa, zumhtlak taktakmi fapa a si ko nain a sullam cu Bawipa nih a hlonh tinak si. I khuaruahhar a sining cu hitin si. Jeremiah cu siangpahrang panga chan ah rian a prophet a piu. Josiah si aa thawk i Hezekiah tiang a ṭuan si. A karlak ah hin panga an si. Josiah hi a ṭhami si, a dang cu miṭha an um lo. Miṭha an um lo. I aho Zeihmanh nih a nawl an ngai lo, a phungchim an ngai lo. Cu ruangah Jeremiah cu zeitindah um a ṭap lengmang. Cu ruangah Mirang holh in cun Bible cawngmi nih cun kan theih cio i kan cawn ding weeping prophet tiah kan ti an ti. A ṭah bik pa, a ṭah bik prophet ti a hnap tawh tuk ruangah ṭah si lo mu. A lungfah i celh lo Pathian rianṭuan Pathian rian he a ṭuanmi nih zei an rel lo tuk caah khan a ṭap lengmang. Cu ruangah Jeremiah nih a hlawhtlingmi cu cauk uk ti a ṭial. Cucu pakhatnak cu Prophet Jeremiah cauk hi si. Pahnihnak cu ṭahnak hla timi a si. Kawl holh cun Jeremiah mi dan saka tiah fiang tuk in a ṭial. Jeremiah a ṭahnak ti cauk ti si. Mai pahnih hi a ṭial. A ṭap lengmang, a ṭap lengmang. A lungkuai lengmang, a ṭap lengmang. Pathian nih hin cutluk i a retheih hmun ahcun hnemtu tal nupi pe seh ti sinain nupi zong na ngei lai lo a ti. Fa zong lei hlah, nupi zong ngei hlah, te khan um ko. Pathian nih a timi si hoi cu. Jeremiah 16 ah khan mu. Te Bawipa bia cu ka sinah phan than i nupi ṭhi hlah, cun hi bantuk hmun ah hin fapa siseh, fanu siseh ngei fawn hlah. Jeremiah ngan hleiruk hi pakhat ah mu. Nupi zong a ṭhi ter lo, fa zong ngei ter lo. Lungleng taktak in kan lunglen can lio i nupi, kei zong nupi pakhat te hei ngei ve mu. Ka thin ka thinhun caan lio le ka vansan lio i kan nu le hna nih kan pawngte an ṭhut ahcun a nuam ngai cu thazaang tlung ngai ngai. Jeremiah cu kha bantuk a um bak lo i zaangfak taktak a si. Pathian nih hin hiti hin a tuah i aw a phuan Pathian bia cu chim a ti i a chim lengmang. Nikhat si lo, kum khat si lo, kum hnih si lo, kum zeizat dah chim? Siangpahrang panga cun Josiah in Hezekiah te mu zo law kum 42 bak a rau. Kum 40 le kum 40 le kum hnih chung Pathian bia a phuan, Bawipa bia a phuan, Pathian sinah a rami a phuan lengmang i an zum duh lo. Zum duh lo cu a za deuh rih. An nehsawh tuk. Nehsawhnak an hman, capo an hman rih. Jeremiah ngan hlei ni kha van kau hmanh Bible nei mi nih cun Jeremiah ngan hlei hi a hmet paruk kha. Jeremiah chung lawng te kan kau ko lai. Jeremiah kau cu la a si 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 ko i Jeremiah hi a nehsawhtu lakah hin lamhlatpi hna cu a si an va an tal ve i khua dah a thawk te cun amah chungkhar in aa thawk. A unau hna nih an rawi. A va poi taktak si. Pathian rianṭuan tik zongah hin mu tukforhnak timi le harnak kan petu hi kan innchungkhar lila hi an si tawn cu. Kan innchungkhar aa thawk tawn cu. Bible chungah cun aa naih bikmi chungkhar ah cun Job kha van zoh u law tin Job cu Pathian a daw taktak mi, Pathian zong nih a zumh taktak mi Job a si. A van tuar ciammam tikah cun tukforhnak cu lamhlat in a ra lo te. A dawt bikmi a nupi nih kan pe ah na Pathian cu chiatser lo ci cang ko. Aho aho bia a thlum a hmai ah maw ka thlum thlum a ti tawn mi a nupi bak na lai. A har tuk lai ning hi ti. Jeremiah zong nih mah hi si ve. A chungkhat a unau bak nih an rawi. An rawi pasal. Na unau nangmah innchungkhar chungmi hrimhrim hmanh nih an in rawi cang. A hme paruk ah mu a ngan hlei mi a hme paruk ah khan. Nangmah tuk awkah khan an i thawh cio. Na sinah bia ṭha ṭha an chim hmanh ah khan zum hna hlah tiah a ti. Bawipa nih a ti cu. An an rawi ding dan hi bia ṭha ṭha tein unau cun eh ka u ka u a ti hnga. Nau siseh a upa le ka nau nang cu mu hei ti ngai. Amah tuk awk le velh awk ah khan mi hmai i van cingdan van pek ding ah khan an rawi a ti cu. Khati khan si ai chungkhar hmanh i an rawi an rawi an rawimi pa Jeremiah a rak si. I Jeremiah a ngan pakul a kan van kau ṭhan hnu. A chungkhar nih an rawlnak kha a ngan 12 ah kan hmu i hme paruk kan hmu i Jeremiah a ngan pakul ah cun a chungkhar lawng si loin Badayi khawngsang ri kawlholh tlawmpal kan hlan ta le mu biaknak lei upa tlangbawi an bochan bak mi Immer fapa tlangbawi Pashur an timi pa nih khan Jeremiah cu a tlaih le aw fung na tuk hna huai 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 le thong a thlak. Lai holh ah cun Jeremiah cu fung in a tuk i hreng a khan i Bawipa inn chung i cunglei Benjamin kutka tabia khan a chiah a ti. Jeremiah ngan pakul a me pahnih ah khan mu fung in a tuk a tuk a tuk tan lai i hreng an khenh i an chiah i put in prison Bible cheukhat cun thong an thlak hreng khan cu kan nau le deuh ning cu nan thei deuh nan thei tin men lai lo i upa deuh cun kan thei ko i misual pawl kha kal ko ti hlah seh tiah a ke kha an ke ah kan hreng an khenh maw an ke kha zei kan ti lai caw phu bantuk in khin thung ting ngan tung ngan pian tuai i an ke kan thlol i an chin i mah khan taw an hlen chih an kal khawh si lo dir khawh si lo tikhan thleng an khen an chia e a ti. Mah cucu ho nih ti tikah cun Pathian tlangbawi ka si a timi mithiang biakinn i tlangbawi an si, raithawimi tlangbawi si, hruaitu an si. Khalawng kan an ce na ril lo i a hnu cu zeitindah an tuah tiah cun ang vei ah khan 38 nak ah khan Jeremiah a ngan 38 nak ah khan hiti hin an tuah cu. Jeremiah ngan 38 ah khan cun fung in an tuk an tuk hlei ah tikhur ah an thlak. Zeidah si sullam thi seh tinak si tikhur ka tir kum loi nawn cek lawng te si a ti. 35 38 mu 38 a me paruk ah khan. Cucaah cun Jeremiah cu an lak i ralvennak inn tual i a um i tikhor ah khan an thlak. Hri in an vun thlak. Khor chungah cun ti a um lo, nawncek lawng a um i nawncek chungah cun Jeremiah cu a pil. Thi seh a ti. Jeremiah cu nawncek chungah cun a pil. Ah, a men lo, an hrem ning hi. Hi lio ah hin Bawipa nih a nun kha thi ding a sian lo caah ramdang mi pa van rel van pe u law ti a hme pasal le kan ramdang mi Ethiopia mi tildit mi pa nih khan a khamh. Siangpahrang sinah rai a nawl le a van khamh timi kan hmuh. Ethiopia cu Ethiopia kan ti tikah cun aa dawh ngai i a min kha an mui van hmu law ah mah pa hi maw nan ti lai. An nih cu an nah tuk ning a tleu nan tleu. Bible Bible chungah Ethiopia mi nih a vun ai thleng kho lai maw, cakei nih a tial thleng kho lai maw timi kha Ethiopia mi an cuar cu an nah tuk ning a tleu kan an tleu taktak si. Mah mah pa siangpahrang zohkhenhtu tilmi pa Ethiopia Ethiopia pa nih khan Jeremiah cu a van khamh, a nunnak kha a van khamh ti kan hmuh. Zeidah ka chim tiah cun Jeremiah a nun kan zoh kan zoh ahcun Bawipa nih a auh. Na chim dingmi bia kha na ka ah keimah nih ka chiah lai a ti. Ka bia na phuan lai a ti. A bia cu a phuan. Mei a lak i a ka ah chia i a bia a phuan. Kan huh zeihmanh ti hlah kan huh phen lai a ti hoi. Sihmanhsehlaw a tuar khawh ning i a thi lo lo lawng ka si a har tuk ning a mak. Kum 40 le kum hnih chung thawngṭha a chim i ahohmanh an zum lo. A ṭap lengmang, a ṭap lengmang. Sihmanhsehlaw amah Jeremiah zong nih a ti vemi cu hitihin Jeremiah a ngan pakul ah khan a hme pasarih in khan pakua tiang va zoh law Bawipa a ti, ka chim ti lai lo ka ti zongah hin ka chungah a alh in alh ka ti. A hme pasarih in kan rel lai maw? Ka van rel lai. Jeremiah ngan 20 hme pasarih ah Maw Bawipa, nangmah nih na ka hlen i hlen ka si ko cang. Keimah nakin na ṭhawng deuh i na ka tei. Mikip nih capo ah an ka sei i chun nitlak in an ka nihsawh. Bia ka chim paoh ah a au in a au in an au. A A au in au a hau i zaang-ennak le rawhralnak a um tiah thanh a hau. Bawipa, na bia ka chim ruangah serhsat le nihsawh ka si thluangthluan ko. Na bia ka si ka chim ruang hin serhsat ka si nihsawh ka si thluangthluan ko a ti. Bawipa kong cu ka lung chungah ka riahter ti lai lo i a min zong bia ka chim ti lai lo ka ti ah a bia cu ka lung chungah hin mei bantukin a al i ka ruh chungah hin mei linh bantukin aa khumh. Ka chung i tlaih peng kha ka celh ti lo i chuak loin ka tlai kho hrimhrim lo, chim lo ka um kho lo tinak si. Jeremiah hi nangmah le keimah bantuk bang minung te si ve, vancungmi si lo. Kan i khat bak, lu pakhat, kut pahnih, mit pahnih, hnar pakhat, ke pahnih te he nangmah le keimah bantuk te si. A celh bak ve lo i Bawipa, na bia hi ka chim lengmang an ka nehsawh chinchin, an ka nehsawh thluangthluan, capo an ka seh, an ka nehsawh, a ti. A hremtu kha Pathian miding, Pathian biatak aa ṭammi an si rih. Khur hna an thlak, nawncek chungah an thlak. Ka chim ti lai lo, za seh. Hi tluk tuar cu a ka ti e a ti. A van ti ah khan a chungah khan mei kangh bak in a kang i ka chim lo kum kho lo, chuahter lo kum kho lo e a ti. A chim ṭhiamṭhiam, an hrem, a chim ṭhiamṭhiam, an hrem. Kum zeizat? Kum 40. Cu ruangah Pathian rianṭuan hi Bawipa nih ṭuan ti cu ṭuan si ko. Chim an kan timi hi kan chimmi a si. Minung kong an i thlen le thlen lo kong le zeidah a cang timi kha Bawipa kut ah a ummi si. Minung nih hin Bawipa nih an kan fialmi kha phuan le chim ni le rel ding a si. Thil a sersiamtu tu, minung a thlengtu le thil a sersiamtu hi Bawipa lawng a si cu. Cu si caah ka ṭih ngaingaimi le ka lau ngaingaimi cu a si tak hnga maw ka thei lo, ca ka rel i anmah te hna thlacamnak cu a homi zong he dam lai hei ti hna ke ca an ṭial si. Nan ti lo ma? Cucu maw pat Jeremiah nun he va zoh hmanh u le nau hna. Cu bantuk bia hna kan chim ngammi cu zeitin na si? Kan ti taktak si, ṭihnung taktak na si. Pathian fa nih cun Pathian sal cun Bawipa kan fial in kan ṭuan lai. Kha pi nih rian a ṭuan cu Bawipa a si, minung kan si lo. Minung kan si lo. Cu ruangah Pathian rian, Pathian fa taktak nih cun Bawipa sunparnak lawnglawng kha aa zoh chih tawn an nun ah hin. Kan vawlei ah siangkap hna zong bia kan ruah i kan pa pakhat hika Malaysia zong ah pastor rak ṭuan balmi Lahu lei i a um lio ah thla a cam i mithi a tho cu mu. Ni, ni thum an i thum ni kan phung ning si i a thaizing ah phung ning si cang i a fapa te kum 16 simi nih thla cam lo ka nu he tho dum lai a ti. Ani cu mithi kha ni thum ruak vui si, ruak kha ni thum kha ni thum hum si, ruak hum si, a ni thum ni a va vui si, an phung ah an vui thaizing kan vui cang lai an ti ah khan cun a fapa cu zumtu kha amah pakhat lawng a si. An khua khan Lahu ah a chimmi kha khuami nih zei an rel lo. A fapa te cu kum le pa te cu siapa sa cawn pek lengmang i a zumh tuk. Elijah kong te hna, Elisha kong te hna, Thiang Thlarau kong te hna, Jesuh kong te hna cawn pek lengmang i tampi Bible kha a zum zong zu aa nun chi a bochan taktak. A fapa kha um kho lo i sia thlacam lo kan nge tho ko lai ti lamang sia pan cun aa thawh i zeitin dah thlacam, Bawipa, hi pa te kha a lung thleng ko, kan nawl kho cung lai tiah thlacam. Cu pa te nih cun le a lung cu thlen nemmam cu a thong chinchin a tho ko lai bawi sia a ti lamang. Ka fa, kan nawl kho lai, thla ka cam lai hi nan khuami vialte dah kan zoh hi a si. A tho ko lai ti lamang ka si cel ti lo i zeiti awk tha ti thla cu cam mi voi thum thla cam lio ah hin kan kan chim kan chim lalaw hi ka chim lalaw ta lai mu. Thla cam lio ah hin a ti, a phung chim ka ngaih cu mu. Kha thla ka cam lai a tho lai, a zum lo mi leng chuk u ka ti te pher in sak mi ka si. Leng an chuak di a va pa a thi mi nu i a va pa hi cu a chuak lo. A zumh ruangah si lo, a nupi si ruang kan si. A nupi si ruang ka kong a thu. Cun a fapa te a fapa te le sayapa Dr. Paul K. Chang kan si cu mu. Dr. Paul K. Chang a fapa te cun a vapa a thi minu kan thla cu kan cam ciammam me te ka cam sau nawn cang amen ka ti a cal te cu ka tong a kik bak in kik thin cu phang cang Bawipa khua mi nih a vel zong kan vel khua a tha zong kan hna sala thei lo si ti khua mi hrim hrim nih khan kha tikah khan a fapa te nih cun le tete cu khan lamang khua mi sinah khan mu Pathian nih zum law u le nau na ti lamang mual pho tuk ding khi cang cam peng voi ni a van cam tho te lo ti ze cam lengmang e a hnu ah cun ve mah caan a cam lio kha zeidah cang ti ah khan va man khan kan zoh ti cu khuami nih khan an i kulh a ti ong kua nih khan an kut khan an kau i mit lawng te ong kua cu rua ing sa si ti cu mu a hnu ah cun a voi thumnak cun Bawipa sunpar aa phuang zeitin dah si ti cun an nu kha kut cawl kut le ke rak cang kha si loin a ke tlawmpal a rak cang ti eh kan ti kan van ti ah khan vum te rak thu ti a va pa cu zeitik ah dah a pe man theih bak si lo ti ke ve ah hau le ka chung man te ve ah a tli sa tu ani a nei ke thu mi si cha kan ti bik ka si vai khat a choi bak an tlai mun zong salo innka chuah zong hmu man bak salo te kha bang khan va innka na an kan bihmi pawl cu ti cu an lau e an i pah ciammam i kan tli zam dih ti keimah aa timi khuachia zong ka ngam ko timi miraltha pawl kha innka pa kha an vau ti vam khan lut ti pali panga hrawng khuachia si an ruah ti cu an ruah ti cu mu tikah cun an pa cu kan va auh ṭhan ti ther lo ther lo na ra ṭhan ti tikhan chim duhmi cu khatikhan Pathian nih hin aa phuang Pathian sunlawinak kha khoika khoika zawn ah aa phuang ti ahcun kha bantuk caan thawh thawh lo a ṭhat lo caan ah khan Pathian aa phuang. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu mithi a thawhternak kong ka si loin sayapa nih hin zei ruang ah hme atu le tu a chim le leng hnga lo timi ka lung a chuak. A kalnak kip ah na au thluahmah hnga lo le mithi ka thawhter ra u thlan thlan cang peng hna lai hei ti thluahmah selaw a dawhnak a ti lo. Aw, kan pa le pawl thlarau kan pa le pawl hi hi man a si. Pathian laksawng timi hi ai fiang tuk caah hin hitin a au lo hi ta timi ka lung a chuak. Cu bantuk cun siakau zong nih khan a dang pakhat sia thang tampi kong kha a kan ka chim ve i tampi a ngakchia tu i tampi amah zong thi kan tho mi si mi thi thawter ve mi si ve. Online ka vun zoh i Singapore in a ca an chuah piak. A ca khong sung cu zei ka si ti cun From Darkness to the Bright Light timi si. From Darkness to the Bright Light timi ca kha Singapore in an chuah piak i vawlei cung tampi nan rel cang. E mithi a thawhter lio hi kha nu kan tho ti lo. Satan in rau kan thawh peng na lai koi ka ve a ti um lo. Mithi ka thawhter la salo ama zong an tha lai i Khrihfa tlawmpal a cang cio zong kha thah dih ding an si i Bawipa ai ai khawm bu cu teh kha ka vei cu. Cu ruangah Pathian rianṭuantu hna nih hin Pathian rian kan ṭuan tikah hin thla kan cam khawh ruang le kan i pumpek tuk ruangah le kan fel tuk ruangah Pathian nih certificate pek bantuk in he nang cu cu laksawng kan pek, he nang cu mithi thawhternak kan pek, he nang cu mi damternak kan pek, he nang cu cucu kan pek tiah an kan pek mi si lo. A si lo. Pathian nih hin amah sunparnak ding caah hin thlarau laksawng timi hi a herh caan ah khan hihi mang hihi mang tiin mi kha a pek a pek lomi hna a si. Cucu vawleicung i a minthang ngaimi Reinhard Bonnke nih Africa i tatana saupi a va piu hnu i aa fianmi si. A phungchim ka ngai ke zong pung tiah a ka fian ve a ka fian ve mi si. Cu bantuk cun Bawipa nih Bawipa laksawng a si timi kha aa fiang tukmi kan pa le nih cun an aupi cio lo. Kenai Bible Center ka lio ah hin thla kar cami khuachia rak tlaimi pakhat kha khuachia kha a rak chuak. Chim ka ngaih tuk ning he zeitik ah dah khi lai khua ka kal la ka te ka kal la ti lawng te ka lung a chuan. Eh thlarau lei thlarau lei ngakchia kan si lu mu ti ka lung a chuan. In cu ruangah kan pale nih thlarau lei pale taktak nih cun Bawipa nih pei a tuah hi ti an i fian tikah khan anmah nih khan he an au lo khong lo. Bawipa laksawng a si. Zei zei zeitindah thlarau laksawng hi zeidah a lawh tiah cun ka van pe ta lo lai i kha ni nia waya nan tuan tampi nan pa le pawl nan u le pawl waya nan tuan palaya her her cang ti palaya kha Bawipa nih an pek i palaya re nan waya kha na tuah na riam kha thaikin nan ti mu zei ti mek sobul her ti sobul lak i tuk si kha bantuk kha bawi thlarau laksawng timi cu Bawipa ram ko nak ding caah Bawipa nih kan hman awk ah kan chiahpiakmi hriamnam a si. Khaka a herh caan ah a herhmi kha kan pek. Ni ah mizaw an dam ah an dam lai. Thaizing ah mithi zong an tho kho men ko. Sinain a herh caan ah Bawipa nih a tuah ding ka si. Laksawng a si kanmah nih certificate in kan hmuhmi si lo. Kan fel ruang a si lo. Kan ṭan tuk ruang kan hmuhmi si lo. A laksawng kan pekmi si. Khaka si cu ruangah kan pale hi tluk in miropui hmanh ah hin an uah lonak kha si. An phuan lonak kha si. Kei hna cu atu kan chim cangmi bantuk khan khuachia voi khat thla ka rak cam i a rak chuahmi man kha kaa ngaih tuk ning hi a lap bang ka lap i khoi ka kuan ka phak lai i mi ka chim hoi lai ti lawng ka rak ruat i khakha rak si lo. Bawipa nih hin Bawipa na tuah lai. He Jeremiah zo Jeremiah cu Jeremiah chan lio han um si lo Bawipa na hmang lo kan ning hal khawh lai ding cu mu kan i ti hnga cu a chim le aho dah piangthar hei ti hna mu amah le chim le aho me cu ti cu bal le voi khat lawng voi khat crusade si lo mu voi nih crusade lawng si lo mu kum 40 bak a chim ding bia kha biatak Pathian nih a pekmi biatak pakhat kum 40 le kum nih a aupi ah an zum lo hi mu nang le kei van um selo ah bu zong kan chuah tak dih ko lai. Jeremiah cu zaangfak taktak a si. Zaangfak taktak si u le nau hna. Sihmanhsehlaw Jeremiah nih aa fianmi cu Bawipa na bia cu ka chim la lo ka ti zong ah hin a alh in alh ka lu ah hin ka ka chungah le ka ruh chungah hin a ti chim lo kum kho lo ti a chim peng. Bawipa rian kha zum tlak in a ṭuan peng. Sihmanhsehlaw ahohmanh an zum ve lo tikah minung a si ve i a ngaih a chia. Thong hna an thlak, fung in an tuk, tikhur hna an thlak, an nehsawh, capo in an saih, a ṭap lengmang, a ṭap lengmang mi pa an ti. Ṭahnak kha timi kha Jeremiah ṭahnak kha a si. A bo ah pakhat a mitthli in a ding si. Cu tluk cun a lungleng mi pa cu Pathian nih zei zeitin a ti rih? Vei nupi thi hlah a ti hoi a ce zaangfak chinchin si. Khakha si ve. Curuangah Jeremiah nun ka zoh si ahcun Bawipa rian cu Bawipa nih a ka pek caah ka ṭuan ko lai tiah a ṭuan mi si. Bawipa nih ka ṭuan ko lai tiah a ṭuan mi ka si. Curuangah nang le kei zong nih hin Bawipa nih a kan pekmi rian hi kan ṭuan kan ṭuan ko lai. Mi nih an kan porh ruangah kan ṭuan lai lo. Mino pawl hna mu Khrihfabu nih an lawmh tuk hna caah khan nan tha tho in nan hnar kuar in he ṭang ṭang ciammam hlah u. Bawipa rian a si tu khin ṭang ko. Lawmh awk ah ning hngal lo zongah nan ṭang peng lai. Hallelujah. Khakha si. Cun Pathian rian hi he kan ṭuan awk si, kan ṭan awk si. Zei kan ton zongah kan ṭan awk si. Bawipa nan hngalh ko cu te. Jeremiah zong Bawipa nih a hngalh te. He Bawipa sinah a ṭap lengmang, thla cam lengmang. Bawipa nih a leh lengmang ve. Sihmanhsehlaw a mitthli hlawt ve lo Bawipa nih khuaruahhar si ning cu nang le kei zong nih Bawipa nih an kan tuah ning kan tuah ko seh. Bawipa sinah pe ko sih. An kan tuah ning kan tuah ko seh. Jeremiah bantuk in hin pum i pek nun i pek Bawipa rian tu i tuan ko hna si ti kha ka van chim duh. Cu ruangah Jeremiah nun ah hin Tikhansa kha nikung cho ah ka van chim duh. Pakhatnak ah zeidah kan hmuh cu kan cawn ding kan hmuh ti cu Bawipa nih hin rian nih an kan pek cio u le nau hna an kan pek mi rian te hi Bawipa sunlawinak ah lunglawmhnak hi cawi cohlang u si law thazaang chuan tuan ko si. Philippi ngan pakhat a hme 11 a ṭha taktak mu. Philippi a ngan pakhat a hme 11 ah Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha. Ziaza ṭha nun ṭha nun lawi Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawh. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha in i nunpi u si law Bawipa sun Pathian sunparnak caah ṭang ko u sih a ti. Filipi a ngan pakhat a met hlei khat ah. Cu ruangah Bawipa nih an kan chiahnak hmun tein aho paoh teima cio hna u sih timi kha pakhatnak ah ka van chim duh. Jeremiah zong hi miphun vialte caah Pathian nih a rak pek a chimter i a chim puang a ti a phuan an zum le zum lo cu Bawipa nawl a si. Bawipa nih bia ceih lai. Bawipa nih bia ceih lai, Bawipa nih a tuah lai. Kan nih nih cun a rian te kan ṭuan hna lai, kan ṭang kan ṭo lai, Bawipa hi kan ṭihzah lai. Zeitin mi nih an ti zongah Jeremiah bantukin kan ṭap le ṭap ko usih, sihmanhsehlaw ngol duh hlah usih. Timi kha kan sawm hna. Pahnihnak ah zapi zapi pomnak hi Pathian duhning a rak si peng lo timi hi a lang. Jeremiah chan lio ah hin Jeremiah a pawl kha tlangbawi hna an si. Batai khawng hna si mi tampi an si. Jeremiah cu zaangfak ter amah te lawng si. I a zapi nih kan hmuhmi si e, cuti kan hmuhmi si e ti zapi nih pommi kha a hmaanmi a rak si peng lo. Cu ruangah nang le kei nih cun mah hi biatak a si maw timi kha Pathian bia in kan check hna lai timi kha hi cu Pathian bia a si timi kan fian ko mi kha cu kanmah lawng kan si zongah dir bak ding kan bak ding si ko. Jeremiah zong mah lawng pei si cu dir dir ko si lo mei kan dir ko lai timi kha pahnihnak si. Cun pathumnak ah pathumnak ting khan sa ahcun Jeremiah cu Pathian nih a chimtermi kha a chim, a phuan, a tangmi cu Bawipa rian a si, Bawipa sinah a pe. An ngaih lo tikah minung a si ve i a ṭap lengmang ve ko. Sihmanhsehlaw a ngol hlei lo, a ṭuan lengmang, a chim lengmang. Pathian rian hi kan ṭuan lengmang ko lai. A par, a rah he, a theipar he Bawipa a si. Nangmah kim le thlarau kan tlai kho lo. Thlarau pa cuat ka tlaih e, cuat ka tlaih e timi hna hi kan i fian lo caah kan chim sualmi si tiah ka ruah. Keimah ka kong mu ka ti ve caah mu thlarau ka rak tlaih hmasat mi thlarau ka ti hna chim ka hmang cu mu a zei thlarau cu dah keimah nih ka tlaih lai. Pathian bia ka ka phuan i rian a ṭuan cu Thiang Thlarau si. Mi a thleng cu Thiang Thlarau si. Kei cu a hman sawsawhmi ka si ah kai ce tuk ding ka si. Cu ruangah cun minung nih hin a rian in kan ṭuan lai, a bia kan phuan lai i Bawipa hi rian a ṭuantu si, Pathian Thlarau hi rian ṭuantu si timi kha hika kan chim ding ah ka duh. Cu ruangah Thlarau cu ka tlaih e, nannih thlacam mi te hna cu hei te hna aho zong he dam la hei ti hna hi kan chim ngam ding a si lo u le nau hna. Pathian a ṭih mi sin kan chim ngam ding a si lo timi kha chim duh. Cun a palinak kan ting kha sa kan hmumi cu Jeremiah kha Pathian nih Jeremiah ngan pakhat a hme pariat ah khan ṭih hlah, ṭih hlah, keimah nih kan kan humhim ko lai a ti. Sihmanhsehlaw Jeremiah hi piahtana in a luat bal lo, harnak in a luat bal lo. Sihmanhsehlaw a nunnak kha Bawipa nih a humhimtu kha a si. An tuk, a yoh a ti, a thi hlei lo. Thleng an khen, a fah tuk lai ning, a rek te lai ning, Bawipa nih a thiter hlei lo. Tikhur ah an thlak i cerhbek aa pilmi si. Ramdang pa nih a rak chanh. Cutluk cun a har a rak tonmi si. Cu ruangah vawleicung kan nun ah hin hika zawn ah hin tingkha sa kan lak dingmi cu Bawipa nih hin harnak na tong lai lo, leiba na ngei kho ti lai lo, na zaw lai lo, an kan ti lo e u le nau hna. Hi vawlei ah hin chiatsermi vawlei, a thurhnawmmi vawlei, a tling lomi vawlei ah hin kan um chung hi cu harnak mi nih an ton cio kan tong ve lai. Pastor zong an thi lai, evangelist zong an thi ko lai. Pastor zong zaw kho, evangelist zong zaw kho. A phunphun hi vawlei ah hin kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw kha harnak nan tong la lo ti ka si loin harnak nan tonmi kha thazaang kan pek hna lai. Kan dirpi hna kan teitu nan si lai an kan ti. Jeremiah hi teitu a si. Na so lo. A tli lo, na so lo. Hi tluk na har ko na tein he a ṭuan chih. Nihin ni ah hi kan har ko lai, kan retheih caan zong um ko lai, kan zawt caan zong um ko lai, kan vansan caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw kan leng Bawipa a ṭang. Thazaang kan petu Bawipa a si. Amen. Cu ruangah nihin ni ah hin Bawipa hi tlaihchan u si, Bawipa hi daw u si law hi Jeremiah nun in hin zei kan ti lai kan i cawn dingmi Bawipa nih rak kan chim selaw a bia thluachuah kan pe selaw a ṭha a timi paoh Bawipa nih kan zate ca thluachuah kan pe pe ko seh. Ka lawm ngai ngai Bawipa nih kan zate thluachuah kan pe ko seh. Hallelujah.